Eh ben, merci d'avoir regardé cette vidéo. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à mettre un petit like, un petit commentaire, me dire quel genre d'autres imitations je pourrais faire, lesquelles je pourrais améliorer, etc. etc. Voilà, on se retrouve dans les commentaires. Salut à vous tous. À vous tous.